Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Zaczynamy teraz cykl taki 5 odcinków z piwami muzycznymi. Tak jest. Jak zauważyliście, jest teraz w modzie, aby browary ważyły piwa dla różnych zespołów. No i ja postanowiłem sobie te wszystkie piwka przetestować i porównać, czy lepszy jest zespół, czy lepsze jest piwo zrobione dla tego zespołu. Jak widzicie, teraz w punkowych klimatach jestem, czyli no nie pozostaje nic innego. Tego komara zajebie, dobra, zajebany. Więc nie pozostaje nic innego, jak tylko skosztować piwka z browaru piwna wyprodukowanego dla zespołu Big Tits w stylu American Wheat, czyli amerykańska pszenica. Tutaj widzimy na etykiecie członków z naciskiem na członki. No nie, członkowie zespołu Big Tits, tutaj kontretykieta. Co my mamy w tym piwie? American Wheat, piwo jasne, niefiltrowane, naturalnie mętne, pasteryzowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiel citra, czyli single hop. Osad na dnie butelki jest zjawiskiem naturalnym. Ekstrakt 12 stopnia plato, alkohol 5%, IBU 20. Wyprodukowano w browarze Witnica oczywiście. Data przydatności 22 październik. No, wypadałoby kosztować tutaj. Co? No, zespół Big Tits powstał w 1988 roku w Łodzi. Oni razem tam studiowali na Uniwersytecie Łódzkim i zapoznali się tam, postanowili grać takim punkowym stylu, chociaż ostatnio już coraz to bardziej od tego fajnego punkowego stylu odchodzą. Idą bardziej w stronę ska. No ale tak to jest. No, nie wszyscy potrafią całe życie punkowcami być. Nieważne. Otwórzmy. Czy będzie nice smoke? Powinien być. Bo prosto z lodóweczki, tak jest. Fajny nice smoke. Przelejmy zatem. Nosił i rokeza, bo był królem Jarocina. Śruba miał trzy dwojce w nosie, palił na raz cztery wina. Śruba zawsze ostro dymił, rzucał w suki cegłów kami, a na murach pisał w nocy, że Bóg zawsze jest bankami. Tu nie będzie rewolucji, tu nie będzie rewolucji, tu nie będzie rewolucji, tu nie będzie rewolucji. Kiedy skończył zawodówkę, postał po koncercie powiedziała, będziesz ojcem maleńkiego. Tu nie będzie rewolucji, w gruzach legły barykady. Ideały buntowników są schowane do szuflady. Tu nie będzie rewolucji.
wszystko. No tak normalnie podjarany jestem, że zapomniałem powąchać co tam w aromacie z flaszki. Słodko, tropikalnie, cytrusowo. Podczas nalewania jakieś trawiasto-ziołowe nuty. No trochę takich trawiasto-ziołowych nut jest. Można zobaczyć, piwo jest tak jak na pszenicę przystało, zmętnione. Piana, no niezbyt obfita, aczkolwiek drobno i średnio pęcherzykowa. No jak na piwo pszeniczne, to piana moim zdaniem słabiutka. Wysycenie też dość słabe, powiedziałbym, jak na piwo pszeniczne. No, z wyglądu to raczej takiej typowej pszenicy nie przypomina, ale że nie, jest to niby amerykańska pszenica, to dobra, chuj, nie? Aromat niezbyt intensywny, mógłby zdecydowanie bardziej intensywniejszy być. Trawiasto cytrusowo, tak bym powiedział. No. Jest podstawa słodowa, w smaku, no tak właśnie tak trawiasto, ziołowo. Goryczka oczywiście na fajnym, przyjemnym, bardzo niskim poziomie. Piwo na finiszu leciutko kwaskowe, ale trzeba przyznać, że pijalne jest, tak? Pijalne jest, orzeźwiające, na pewno lekkie. Diacetyl tutaj pojawia się. Takie basełko jakby z popcornem, coś takiego, jakieś nuty takie tego typu są, moi kochani parafianie. Mogłoby tego chmielu na aromat więcej być. Ale i tak trzeba przyznać, że piwo jak najbardziej nadaje się na jakieś takie właśnie plenerowe, szalone koncerty, żeby napić się, ugasić pragnienie. Nie ma też jakiejś dużej ilości alkoholu, tak więc można tych piwek sporo w siebie wlać. Piwo dla fanów zespołu Big Cyc, moim zdaniem w porządku jest, aczkolwiek spodziewałem się czegoś lepszego. Więc tutaj no muszę powiedzieć, że chyba Big Cyc jest lepszy niż piwo dla niego uważone. Tak, taka pierwsza moja ocena. Ciekawe jak z innymi piwami. Zobaczymy. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.
Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, ludkowie. Pysk!